Kerdoyê erjayê ma bi yewna yew bernameyê Panorama verba şima de yê. Mêmanê min ê no bernameyî gereka Yusuf Ziya Döger bîn û Mehmet Selim Uzun û ma pîya no bername raye ra benî. Yusuf Ziya Döger çi heyf ki nişka bîyer bername. Semedê ko yew cenazeyê vecîyay, nişka ra yew merdim merd, mecbur şi cenaze, nişka bîyer program û no rid ra ma bi namê Yusuf, mamosta Yusuf Ziya Döger şima ra uzr xwu wazên. Şon tu weş bi kek Selîm. Ha, şon xêrdar bî. Temaşakerdeyê erjayê, no bername de verê her çî ez ma Newroz şima pîroz kenî, Newrozo vîyerte, ma Newroza pey bername niviraşt, no bername ma yewin o Newroza pey. No rid ra ma Newroz şima vîyerte pîroz kenî, ma reşnî şima rêcî bimbarek kenî, reşnî şima rêcî bimbarek kir. Însananê ma ke roje giroto, Homa rojê înan qebul bikero. O pero bîn ra 31 aşmê Edar de serekî şarî Kurd Qadî Muhammed bajarê Mehabad de ama dardekerdiş. Ma Qadî Muhammed iz yad kenî û bi namê Qadî Muhammed heme şehîdanê Kurdistan îta de yad kenî. Belê, kek Selîm, wazenê tu vajî no dere. Dengê te piçekî aqîs dike. Veng mi, mi het aqîstik çin, nê, mi het çin, neyse. Nizam, acaba dengê te ji mir wiha ye, çima wiha ye? Te kurmî fark kena, acaba tu ra, bu da herhalde tu ra. Îta tu çin, herhalde tu ra. Yanî problemek o zaman problem herhalde texmîn ken, yanî tu tek tu est. Ana dengê mi tê? Deng tu yen, deng tu yen. Wexta tu dipeyivî dengê te fêm nabe, yanxî dike. Lê em, ha, ez a kurmanckî qal ken. Ê jê Newrozê şima goşdaroxan pîyerin û roşonê Ramazanî pîroz kena. Wa şarî ma rî her wirdî zî xêrînî bî. Û heme şehîdon xo ê Kurd û Kurdistanî û taybet zî senîk tu va, Pêşawa Qazî Muhammed û heme şehîdon Kurdistanî aşmê Adar û ê seraser ma yad kenî. Ruhê înan şad bo, mîyon gul û gulîstan de bî. Ma bi Newroz dest pê bikire, ez von henya weş beno, rind beno. Belê. Wazenî, eger ma dest pê bike, ez wazen Newroz ra dest pê bikirî, çi veng tu rind mi nîno. Tamam. Veng tu axîs ken, wexto çikin zaf eko keno. Yanî Newrozî 2025an a na serre, raşta zî yanî yew Newroza zaf gird bî, bi kêf û şahî, bi ala rengîn, kesk, sor û zer, bayraxa Kurdistanî û bi kincê xwu yê sege Kurdî Başûr winî cil û bergê xwu yê millî seraserê Kurdistanî de, çar parçeyê Kurdistanî de û dinya de bi yew kêf û coşo zaf pîl omê pîrozkerdişi. Rojhilatê Kurdistanî ra biger Bakur, Bakur ra biger Başûr, uca ra heta Rojava, Ewropa û seraserê dinya de kom welat de Kurdî estî, a raştê na Newroze bi kîtle û pîl, bi coş, bi heyecan û kelecan pîroz kerde. Yanî bi xaseten Kurdistanî Rojhilat de Yanî segi miletê ma newe ra jîndar bo, yanî heyat vêno. Vatê qey newe ra ma heyat bi. Ma vajî Urmîye. Urmîye Azerî van, bacarê ma wo. Kurdon bi Newroza xwu damgê xwu dê kurîye ki Urmîye bacar Kurdistan o. Ey ra Azerî zaf ecîb bî. Zuarî, Tehranî ez ki rejîm estî. Heta hêriş kerd Kurdan sere, Azerî. Pey çona, kerrona waşt, hadîse bicî, provokasyonî bicî. Ama Kurdî xo mîyan de îstîqlal, hukûmet muhafaza kerde, Newrozê xo her ca pîroz kerde. Seraserê Rojhilatê Kurdistan de, Başûr de Akrê xo ra rona bîya sembolî Newroze. Birêz Serek Mesut Barzanî têda, îdarekerdoxê Kurdistanî Başûrî şî beşdarî na Newrozê Akrê bî, inî zî yo sembolîk yo mana pîl bî. Û heme bacaron bînon de bi kêf û coş. Vakur de, yanî paçê ma de, a raştê bî çend serr o Newroza wina yên gird, bi kitlevî û bi bayraxê Kurd û Kurdistanî rêya virêna no sewîye de. Xusûsîyetî yo zî na Newroz de Kurdistanî Vakur de zî tewrê tanî çewrê eciz binî, reyna zî bayraxê Kurdistanî zaf cayan de verî cî gore nîn muqayese kerdişî, merdim dîni, dîni. Kurdistan zî, metropolan zî, Anatolya de, Kurdî Anatolî de ciwînî ey cayan de heme ca de. Rojava de, Kurdistanî Rojava de cê kêfweşî yo ke bad ehend serron zulm, zordarî, îşgal, îlhaqî Efrîn a, rêya virîyenê şarî ma Efrîn de bi girsey, bi kitlewî, bi kincî xo yê millî, bi bayraxê Kurdistanî Newroz pîroz kerde. Rojava cayan bînan de zî, hele Ewropa, hele Newrozê Kolnî, eynî şekilî de heme ca de, Kanada ra biger, heme cayê dinya de, heme welatanê dinya de Newroz amê pîrozkerdişi. Tabî ney ra merdim gerek tanî netîca veco. Yanî tanî mesajî muhîmî na Newroz dayî. Nîn ra yew a raştê çiqas zulm, çiqas zordarî, çiqas tehda esta, çar dewletî kolonyalîstî, çiqas polîtîka Ankara, Baxdad, Tehran û Şam beno zî, Kurdî bi ruho millî kotî meydano, bi sembolunê xo yê millî, bi bayraxê xo, bi kincû xo meydano de ca girote. No zî yena mana ke dişmen wa biterso. Kurdî seg ey raqîbê de vanî, nimerd, miletê Kurd nimerda, nimerena û çerê nimerena, ene bi nîşaneyo ke miletê Kurd çend paha xo ser o û bi ruh û heyecana. Reyna diyalog, nizdîbîyayîş û îtîfaq, têkilê îtîfaq nav partî Kurdistanî de, parçeyanê Kurdistanî de, bi taybetî zî yewbîn veynayîşê Berêz Serek Mesud Barzanî û Berêz Mazlum Abdî yewbîn vênayîşî û xeberê yewbîyayîşî partî û rêxistinanî Kurdistanî avanî, Rojavayî. Ene bi yo sebeb ke, yo coş ke moral da miletê Kurdî. bi yo motîvasyon miletê Kurdî çar parçe seraserî Kurdistan dinya de Kurdî pey ûmê heyecan, moral girewti. Reyna, yanî, Rojhilato Mîyanên de hadîseyêk binî, averşayêk binî, senî ma çend giran vato, dewletê pîl wazenî yo dîzayno newe biyarî û statiko kiwane wedarî û Kurdî na prosese de sey de facto, sey fîîlî tarafî û hê bin sey aktor û faktor, enî zî yo heyecan ruh do. Welhasil Newrozê 2025an seke yo mileta ke hon ra newe warzo. Seke yo volkan, yanî ko ke tu dît şima zanî teqen tira vonî volkan, bi serrana xwu mîyon de girîyeno, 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 kemirîyeno, yen yo noqta de yew girong dono tebere û teqen hem her ci ra lav yî û ronayî yî û raşnî çî her ci ra êseno. Na Newroze no ruho millî, no potansiyelo millî, no prosesê milletbîyayîşî dê teberê. Yanî prosesê milletbîyayîşî Kurdî tarîxî yo, sey yo mîlad merdim qebul bikiro gu Kurdan bi ruho millî û sey yo milleta millî bi sembolon xo yê millî her ca de hereket kerde. Ey ra na Newroze lazim o sîyasetmedarê ma tira mesaj xo bigîrî, akademîsyen ma ser o bixebitî, sosyolog ma tira netîce vînî û xaseten prosesî milletbîyayîşî Kurdan de yena çi mana nêrdî, netîceyên îlmî akademîk tira vicî. Verê heme çî lazim o partî, rêxistin, serek, sîyasetmedarî Kurdan gê newe ra xwu çimon ver ra vîyarnî. Seserê vîstin, seserê esaretî, seserê bindestî bi, seserê zulm, zorkarî bi, vînkerdişî Kurdan bi. Na Newroz îşaret kerde ki seserî 21ine, seserê serbestbîyayîş, xwuserbîyayîş, azadbîyayîş miletê Kurd o. Inê ra ma rind gê emîn bibî, na Newroz nîşaneyê inî bî. Yo potansiyelo gird, yo miletverperîya gird ha teber ra, yo, sey yo dalga bin ra ho yeno. Sîyasetmedar ma, partî ma gê yo program bidinî, enê gore xwu newe ra form bid, xwu reorganîze bikir, îhtîyac bidinî. Yanî na dalga yînî pîyorin vêreno û tira netîceyê baş nivîco. Xora tarîx de rolî sîyasetmedaron, partîyon ew o ku çîyo ki qewimîyeno, çîyo ki ma û ver ben ey yo roj vîr vênî û ey gore xwu hazir bikir. Ey ra seraser Kurdistanî de, çar parçeyê Kurdistanî de, heme partî û rêxistinê Kurdan gerek mesajêk na Newroz da, no potansiyelo millî, na millîyetçîlîya ke sey volkan uma werte, xwu enêr hazir bikir û cewab bidî nê îhtîyacî. Yanî çiko ez Newroz ser o vacî, zaf o, ti mi temam bikir eger. Zaf, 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 zaf spas kena. Belê ma no emrê xwu de zaf rey binkewtiş Kurdan cuyayî ma, binkewtişî Kurdan dî ma, qetlîamê Helepçe dî ma, Enfal dî ma, Bakur de o qirkerdiş, qetlîamê Hendekan dî ma, qirkerdişî Şengal dî ma, o binkewtişî, reyna îşxalkerdişî Kerkük û dî û ma reyna îşxalkerdişî Efrîn û cayanê bînan dî, xwu Efrîn û cayê bîn bin îşxal de bî la reyna wina bi şîdet bi hetî Tirkan ra îşxalkerdişî nê cayan dî. Her wextî de wextî go, yanî enê kesî ki xêrî kurdan niwazenî, wazenî kurd bin kewî, vîn bikerî, her wext bi wina cewab daynî înan, vatên kurd sê mirçikê Ankayî. Yanî her wext welê xwu ra hêna cuyênî, welê xwu ra hêna yenî dinya. Yanî raşta, yanî Newroz mir o qide me. Yanî kurd sê sankî mirçikê Anka welê xwu ra hêna bî, hêna cuyayî, hêna amê dinya, hêna jindar bî. O min şexsî heyat mi de zaf, zaf muhîm yo ca geno no Newroz. Ez herhalde qet û qet xwu vîra nikena. Ma çar, panc kes şinî Newrozê Köln, kênayê mi Ronyaz bî û çend embazî bîn bî. Rîya ra ma va, yanî çi luzim keno Newroz meydan de pîroz kenî, kam yeno Newroz, yo salon bitepişten, 1000 kes, 2000 kes an yeno, an nîno. Ma wina, rîya ra wina qal kerdo şî. Lakin yanî ez şoke bîya, yanî şok xwu yê tor pîl ez cuyaya. Köln de qalê, yanî gorê vateyan 300 hezar însan, yanî vano. Ma meydan xwu ra ti nişkayn, yanî vanê ya ti derzîn berzî erd nikena. Wina yo qide. O embazê ku cuwa pey amê, bi trênan amê, vanê ay îstasyonê trênan ra 4-5 kîlometre heta o meydan her ca kurd dekerdî. Yanî her ca kurd bi îşte kincanê xwu yê millî, bi ala Kurdistan dekerdê. Yo, tabî zaf çîyo muhîm, no Newroz ê Köln ê yo partî nîyeb. O gereko ma nayê vac, niz PKK tede nîyeb. Yanî organîzasyon de PKK çinê. Ti xwu zanî Almanya de ancax PKK eşkena, nî 20 serranê, 30 serranê peyînan PKK eşkena însanan biyaro yew ca. O zî PKK zî nê serranê peyînan belkî 10 hezar, 15 hezar, 20 hezar însan kurd ana yew ca. Yanî no Newroz bê PKK bi, we se ez vana mi va belka 2000, 3000 însan biyaro, yanî raşta, yanî ma neme, ma aqil nikerd, yanî ma nişkay analîz bikir, yanî hende însan Almanya de sinî Köln de ame pîyaser. Ti zanî Almanya zaf gird yo welat o. Yanî Munîh Köln ra 800 kîlometre ya. Berlîn 500 kîlometre ya. Ay cay bîn 700, 800 kîlometre. Yanî wina ehend însan yo ci ameyîş o bê yo rêxistina zaf cidî. Yanî Ravend organîze kerdibî Newrozê Köln. Ravend yo rêxistina zaf hêz nîya, zaf bi quwet nîya. Helbete komelanê bînan ê kurdan, ê Bakur, ê Başûr, ê Rojhelat, ê Rojawan destek da, ama heme komeliz, yanî qelsî, ona zaf bi hêz nî. Demek ki îta ra yo çîgo zaf muhîm, yanî têna ala Kurdistan bî. Ten çend heb alî bîn bî, la esas giranî ala Kurdistan bî. O Bakur de zî ez 22 aşt nima Köln de bî, 23 aşt, 23 aşt ser sibay ez ame Îstanbul. Bakur de zî tay însanê ke yanî musayê ala Kurdistanî, ma sohbet kerd. Înan zî vatêne ya emser yuna qede yo, çi emser zaf al bî. Yanî zaf al Kurdistan bî Bakur de. Yanî Bakur de çiray hende ala Kurdistan Newroz de nibîya. No çina, yanî, yeno çi mehna, no yeno yo mehna ke, sego tu va Kurdan sey yo millet, sey yo netewe narê reaksîyon da. Yanî o yeno no mehna ke zî Kurd, şarî Kurd wazeno partî Kurdan, yanî yew bî qe nebo, înan, mîyanî înan de diyalog bibo, qe nebo yew bîn rê duşmentî mekirî. Yanî wina eyseno ku şartî objektîf ê duşmentî binatê partîyanê rêxistanê Kurdan de çin î. Yanî şar şi, temam her cemaat de çin estî. Yanî doletî estî, dewij estî, karker estî. Binatê înan de menfaatê înan yew nîyo, binatê menfaatê înan de elbet nakokî estî. Lakin Kurd yo milet a bindest a, yanî o rid ra, yanî Kurd eşkên sey milet bêrî yo ca. Sey milet yo program de, yo proje de, an zî qenê bi tayê ortax çîyan de bêrî yo ca. Yanî tayê çi heyf ke, yanî Kurdistan de tayê partîyan roja awanbîyayîşê xwu ra duşmenetîyê cemat de, polîtîkaya xwu duşmenetîyê rêxistin û partîyanê kurdan bînan ser o awan kerda, kerdibî. Wina eyseno ku objektîf şartênî çin î cemat de. Heta nika, yanî bi tayê ma vaj konjektурel çîyon ra wina rûmityen, la bîzat, yanî kitle ay rêxistinan ey partîyan zî wazeno ke rêxistin û partî kurdan pirsgirêkanê xwu, problemanê xwu mîyanê xwu de bi diyalog çareser bikî. Wexto partî kurdan, polîtîkwan kurdan yên yew ca, o, yanî kitle ay partîyan zî bi kêfweş beno. Helbet wexto mi va, yanî Newrozî Köln de PKK sey rêxistin çinê bî, lakin yanî hetkarî PKK, kitlê PKK û ê PYD bî. Yanî înan zî yew ferq nibe, yanî nikerd binatê xwu yo ay partîyan bînan, niva no Newroz ma nîyo, ma meşin. No ma yanî mir yew dersa heyatî ya, yanî ez sirayê xwu vîra niken. Ti Almanya de mi hema ez çora serr o Almanya de. Yanî mi wina yo çî nidîyo, yo ca de ehend însan semedê yo çalakîya nidîyo. Û yo tek yo partîyê Almanya zî, serek cumhur Almanya zî nişken ehend însanan bîyaro. O sego mi va, ona zaf cidî yo rêxistinbîyayîş zî çinê bi. Zaf cidî yo propaganda zî çinê bi. Yanî ona spontan şar bi hîsanê xwu yê netewî, şarê kurd ame îta. No zaf zaf muhîm helbette. Yanî ma çi ders ine ra bigir? Ma yo bir duşmentî ca verd yanî. Ma o wina eyseno ma eşkenî polîtîkaya netewî ser o bîyen yew ca. Yanî ma eşkenî tayê armancanê, amancanê netewî ser o bîyen yew ca. Nê amancanê îdeolojîk ser o û nê zî bi çareserkerdişî persanê welatanê hakim ser o. Yanî ama, yanî ma bi çareserkerdişî persanê Tirkîye ser o, an Sûrîye ser o, Iraq ser o nişkenî bîyen yew ca. Ancax ma eşkenî, yanî meseleyê xwu ser, meseleyê Kurd û Kurdistan ser bîyen yew ca. Yanî no, nay, na mîyet ma helbette, yanî nay ser o zaf yero qalkerdiş, zaf yero nuştiş, zaf analîz bêrî kerdiş. Belê, yanî ma, ya pardon, seke tu va, tabî îta de mi ku, yanî Newroz Rojhilat zaf taqîb nikerd, ama demek ki şarê Rojhilat zî no pîyaameyîşî kurdan, no nizdîbîyayîşî kurdan ra zaf zaf memnun o, zaf zaf bi, yanî heyecan girewto. Wina eyseno. O pero bîna ez vana no darbe girewtişî Îran zî şarê Rojhilat yanî kerdo. Cesaret dawo şarê Rojhilat. Nê zî gerek merdim xo vîra mekiro. Ez bi çi dest pê bikirî o pêameyîşî PYD an jî partîyêko dormarê PYD bî û ENKS, yanî mir hem binê surprîz ime û hem ez zaf zaf, yanî kêfweş bîya. Surprîz mi zaf texmîn nêkerdêne, yanî wina yo program ser o pîya bîyerî. Yanî tabî ki binatê înan de çend, no pîyameyîş de çend program estî ama ê muhîm, ê sereke Namey ucay bedilya. Ti zonî no programan de her tim vatyen, ez her tim gerecî bîyam, vatyen qey nomê xo kerdo Bakurê Sûrîye, baş zî Doğu Sûrîye herhalde. Yanî Bakur û Bakurê Rojhilatê Sûrîye, o name darit we kerd Rojava. Rojavan iz, yanî Rojava ra da zaf memnun. Yanî rastîye Rojavanê Kurdistan o. Ama tabî, yanî o zaf muhîm. Ala Kurdistan sey sembol qebul kerda, no zaf zaf yanî giring o. Ti ma zanî ke çi heyf ke, yanî uca de heta nika semedê Ala Kurdistana zaf çî nêbaş bî, zaf rey Ala Kurdistan însanan dest ra girewta, pêşnaya, dirnaya, o semed heqaret kerdo însanan, semedê ku însan uca Ala Kurdistan wedarên. O muhîm demek ki, yanî yo konsensus netewî est. O yê, o bîn wertax yo heyet, yanî amê pîya ku wertax yo heyet bişawî Şam. O waştê înan zî adem merkezîyetçî ama federasyon bi name kerdo. No zaf muhîm o. Esker, leşker kenî yew, o ti zanî 10-15 serr o na mesela amênî munaqaşakerdiş, yo çare nidîyenê. Nika Pêşmerge Roj û YPG yew bî, o zaf yanî muhîm o. O îdare, yanî Rojava, îdare özel, îdare otonomê Rojava yanî bibo wertax. Wina eger inî madde bêrî ca, yanî yo tarîhî yo başta. La pero bîn ra Sûrîye hukmet nîyare, o hukmet tam ziddê inî pîyameyîş o. Tu wazenî nika ti analîz bikirî. Mi objektîf çî vay. Ti se vanî? Bawer bikir, vengê to rind nîno. Ez teqrîben fehm kena ke ti se vanî. Zaf aqîs keno, yanî zaf aqîs keno. Ama tu behsî yewbîyayîşî nizdî îtîfaqî ENKS û PYNK nînan kerd. Ez hêvî kena çîyo ke ser o pîye kerdo, nê çîya pratîkî de ca bîyarî. Yanî waştê kurdan, miletê kurdî, hêvîyê miletê kurdî, çîyo ke masa ser o pîye kerdo, ya jî kaxit ser o pîye kerdo, fîîlîyatî de ca bîyarî. Bêgumanê çîkê tu va qebulkerdiş al, bayraq ya zî rengê bayraq beno, yewbîyayîşî îdarî, sîyasî, eskerî û nizdîyê federasyonî de yo statûs ser o pîyekerdiş, nê pîyer çî pozîtîf ê û rind ê. Seg mi va hêvîyê ma nî bîrî ca. Heto bîn ra Sûrîye de proses hema zelal nêbîya, rewş zelal nîya. Yanî bî serda çar aşm ra zîdêr o ez vana. Selefîstî, HTŞ, cîhadîst ûmê îqtîdar. Heta nika, yanî çîyo ke kurdî tira wazenî, çîko durzî wazenî, elewî wazenî, grûbê etnîkî, dînî û mezhebî ê bînî sey Asûrîyon, Keldanîyon, Armenîyon, Xirîstîyanon hêvî kîn û wazenî, no war de yo gam no mayîştişî. Nê qebulkerdiş taslaxê qanûno bingeyîn, yanî anayasa de çîko xîtabê nînan bikiro esto. Nê komîsyono ke rona seba anayasa, bê ku yo cinîyek eslî kurd o. Ama ya bi xwu fikrî sîyasetî çi ew mesela bîne ya, tine esil kurd a. Tede kurdî û miletî bînî, grûbê bîn tede nî. Hukûmatê rona ku ne kurdî, ne miletê bînî temsîl nibî. Konferanso netewî millî virêşte, Ca nêda tu kesî, nê kurda, nê elewîya, nê durzîya, nê etnîk grubanê bînan. Nika zî hukmat ronayo û no hukmat de nê kurd îstî, nê azerî, suryanî îstî, nê durzî îstî, nê elewîyon îstî, ya zî nasirî îstî, kes çin o. Pêvajo, yanî proses yew het ra, yanî tek terafa ha şina. Eynî çiko Tirkîya çi dîkte kena, çi empoze kena, çi modela gir na inîn ver nê gore hereket kenî, nê selefîstî. Yanî seke Mustafa Kemal şu Erzurum, Sivas de kongre virêşto, heme temsîl keno. Seke Îttîhat Terakçî û Kemalîston Cumhurîyet sinî rona, bîyê miletan bîyan bîya eynî esas ser o, eynî zîhnîyet ser o, eynî tekçîtîyê ser o dewam keno. Sûrîye gi, yanî inî ameyê îqtîdar, hesbelqeder omeyê îqtîdar, ya zî Xerbî, yanî Rojava, Amerîka û projeya û mîyanê netewî û mîyanê dewletî û omeyê îqtîdar, vanê qey no şekil de dewam bikiro. Dinya taqîb kena, çimê dinya û nînan ser o û kurdî zî taqîb bikinî. Bes Tirkîya û nê selefîstî, cîhadîstî wazenî wext qezenc bikir. Taktîk yin nika eşkera û mi gore taktîko ke taqîb bikinî, ma çend wext qezenc bike, ma xwu organîze bike, ma xwu hazir bike, yo rojî ma beşkê qarşî kurdan ya jî durzîya ya jî ê bîna ma ge hereket dest pê bikirî. Û nê zî paştê xo daya Tirkîya. Tirkîya zî wazena ke uca eskerî ca bigero, xora çend cayan de eskerî us weşt virazî, bende pîya omê. Heta yeno vatiş ke sahîlê Behro Sipîye de û wertê Sûrîya de weştî sey Palmîra, tanê cayan de eskerî usun virazî. Îsraîlî bi teyaran xo enî bomba kerdî, werte ra darê wî. Eşkera nêben Tirk, eşkera nêkenî, feqet ben ra çîyo ki taqîb bikinî, çi gama ke erzena Tirkîya, Îsraîl vernî înî gen, ey ra Tirkîya û Îsraîl saha Sûrîya de û eger wina şer so, Rojhilata Mîyanîyan de yenê têqarşî. Û no zî tabî jeopolîtîk denge de het ra zaf çîya bi xo ra bîyaro. Yanî Îsraîl xo gore, Îsraîl, Amerîka û mutefîqan xo gore tanî rayîr xo ser o tanî asteng, engel bî pak kerdî, Hîzbullah û Hamas û Îran Sûrîye ra vet û dest û ningê yînî şikitî. Inkê Hûsî sira ma Îran, Tirkîya narê na vengê dekena. Ey ra mabênî Tirkîya û Îsraîlî nika zaf gergîn o, bin de zaf çî bînî. No proses de, yanî kurdî û nê HTŞ cîhadîst heta nika namê têqarşî, yanî sey yo mutabaqat bû zî tanî çî îmza kerdê, feqet garantî nînan çin yo. Eger no şeklî dewam bikir û wext şêro, ters esto ke nê wext qezenc bikir, ca bid xwu û bi destek Tirkan a biwazî eynî sey rejîm Tirkîya tekçî û rejîm biyarî û hem zî xwu gore selefîstî û rejîmî biyarî. Yanî yew het ra sîyasetî kurdanî Rojava realîst o, ama heto bîn ra ma ra eşkera nîyo, ma nêzanî bin de dîplomasî se beno, Amerîka nîna se vana, Îsraîl se vano, yanî PYD û HSD û ey partîyon bînon ra, ENSK û, yanî Texmînen fikir mi gore tabî telkîn yin esas o. Yanî heta inkê yo benatên yo lej nivîcîyo, şer nivîcîyo ama nizdîbîyayîşî zî fîîlîyat çin o. Xora no hukmato îlan kerd, qarşî vicîyê Kurdî. Rojava, Durzî qarşî vicîyê. Qanûno bingeyî anayasa qarşî vicîyê. Çîyo ke heta nika kerd qarşî vicîyê. Çend şino ortax paydê Rojava û Şamî hê kêm bînî, têra kunî dîyerî. No zî mana ke fîîlî rewş çi ya, esasen qerardayîş, yanî belirleyici eye wa. Rewşa fîîlî Sûrîya bîya parçe. Yanî Kurdî ard xwu ser o, heta tebir ard xwu zî de facto yo quwetî. Ha, sîyaset de, îdeolojî de rexne girewtiş yona mesela, ama fîîlîyat de yo saha hîrî ra yo ê Sûrîya kontrol kenî. Durzî, yanî binê zî paştê xwu Îsraîl ra genî, bellî yo kesîmî girot. Yanî ewro ra Sûrîya en kêm hîrî parçe ya. Elewî xwu bidî pîye, yanî wextê mîyon xwu bidî pîye, her çiqas qatlîyamî zî bî. Ney ra yanî eger dîplomasîyo ke bin de beno, nê dîplomasî gore yena hesab dewletan bînan zî ma nê nêzanî. Ama Tirkan zî yo sistbîyayîş esto. Tesîrî prosesê Îmralî ya, pawê ey yê ya zî bin de dewletê Tirk wazena çî bikir ama firsat nivênena. Mesela tanî merdimî vanê ki, vanê Hakan Fîdan bîla sebeb nişi Amerîka. Şu Amerîka ki tanî çîyan biger, Îsraîl, gerê Îsraîl bikir, şikayet Îsraîl bikir, vajî Îsraîl Sûrîye de ha wina keno, ma vernîyê ma geno, ma û Îsraîl mê tîya qarşî de Îsraîl îqna bikir yanî. Û heto bîna tanî çîyo ke ma kînî wa ma rê asteng nêbî. Yanî ma wazên Sûrîya newe ra înşa bikir, îşte sey Îsraîl niverdinî. Winêseno ke Trumpî çiko somut tira nivato. Ey ra zaf moral xirab gîra Washington ra Hakanê Fîdanî. Îran kot derdê xwu û çî yin û Amerîka roj bi roj o benî germ benatê yin de. Ey ra yanî heto bîn ra tay zî çî vaceno, yanî tan ma vacî çimeyan ra, qaynağan ra reseno goşî merdimî ki, yanî belkî Tirkîya sîyaset xwu Rojawan ser o bedelno. Yanî mumkun o. Hanî qarşî çi danî, çi nêdanî, ma ey nêzanî. Ey ra sey netîce ez vacî, yanî Kurdî û bi mutefîqanê xwu, dostanê xwu rind muşewere bikirî ku wext qezenc nikirî. Yanî wext vîn nikir û dişminî yin wext qezenc nikir. No wext tu çi xwu dest vist, en wexto musaît o. Ey ra seke tu behs kerdin, nêzdîbîyayîşê ENSK û PYNK çîko rind o, çîyo yo bedelnayîşî ki vênenî, ew sîyasî îdeolojîk zî, ew zî tesîr xwu bi xwu ra bîyaro. Hêvîya ma ew ya ku na proses bi no nizdîbîyayîş Kurda dewam bikiro û esas mesele zî eya noqta da ya. Belê, tu behsê çi kerd, yanî destpêkê awanbîyayîşê Cumhurîyet û polîtîkayê Kemalîstan kerd, tay çî manên pîye. Yanî çi manên pîye? Mesela no hukmat Sûrîye de amo awankerden, tede Kurd est, Durzî est, Elewî est, heta Xirîstîyan zî est, lakin sinî est, inî heme sey şexs xwu est. Yanî inî heme bi yew partî, yew rêxistin an zî yew cemaat temsîl nikên. bi namê xwu est. Xwu, inî ma vaj paradîgmayî, inî selevîstan zî eynî sey kemalîstan û baasîstan a vanî ki xwu, çi heyf ki o peyman ku binatê KSD û inî HTŞ de ame, yanî îmza kerden, o zî madde û verîn vano ku her kes li gorê lîyaqat xwu hukmat de dewlet ca gen. Yanî gorê dîn xwu, gorê miletê xwu, yanî yo kota, sîstemê kota çin a. Ti zanê tay miletî, tay dewletî ku bi zaf miletî sey Iraq, Lubnan, tay cîhanê bînan de sîstemê kota esta. Mesela yo pîyameyîş amo, yanî viraştiş, mi gore yo pîyameyîş eger serek cumhur ma vaj Ereb o, serek wezîr yewna yo milet ra o. Yanî mesela ku Rojava, Iraq de serek cumhur her wext Kurd o, o qede amê pîya. O wezîrê tebê Kurd o, o qede amê pîya. Lubnan de zî wina pîyameyîş esto. Ha Sûrîye de HTŞ nî selevîst, yanî sere ra bi zanetî no sîstem qebul nîkên. Yanî temam vanê ma Kurdan qebul kenî, îta Kurd estî, ma Elewîyan qebul kenî, Hristiyanan qebul kenî, lakin hemwelatîyê Sûrîyeyê û gorê lîyaqat xwu hukmat de ca gên û gorê no sîstem, no paradîgmaya xwu hukmat newre. Seke mi va, inî heme miletan ra wezîr estî, lakin şexsî, bi namê yo partîya, yo cemata nîye. O belê ma nika bîyemê çi ser o, yanî Bakur ser o, binê jî Tirkîye ser o. Ti zanî, yanî Tirkîye de ma, yanî mi bi xwu nipawitên, belkî yanî tay însanan pawitên ama mi bi xwu nipawitêne. Ma dî nişka ra, verê ci dîplomay Îmamoğlu îptal bî. Cuwa pey Îmamoğlu û xelek însan gêrîyay bindest. Ma ay ser qisey kerdib, la esas awa ta pê, yanî Tirkîye de çî bo hukmat zî nipawitîyen, zaf protesto, zaf şîyayîş, zaf numayîş amey kerden. Her pê, her pêr cemat ra însan ame yo ca, ez awa Îstanbul bîya, ez nişîya ama Saraçhane bi mîlyon însan amey pêser. Unîversîteyê Orta Doğu Teknîkê wendox ancî wina, yanî amey pêhet protesto kerden. Unîversîte, zaf unîversîteyan Tirkîye de wendox ke alaqa înan CHP çin ya, amey pêser protesto, yanî kerdê orna, heta nê rojanê zî ramitîyenê. Lakin pero bîn ra tay, ancî tay çepgir ku aqil danê Kurdan her wext, vanê çira Kurd çin î? Çira ma verba faşîzm yo tekoşîn danê, çira na tekoşîna ma ya verba faşîzm de Kurd çin î? Yanî ti se vanê, gerek, yanî gereka tewrê Kurdan se bo no? Ya, qala to peyan ra ez dest pê bikirî. Înî halkların kardeşliği nêmenda înî. Yanî serron 70, 80 nîyo ki Kurdî, 70, 80 nîyo ki vaj halkların kardeşliği û enternasyonal dayanışma û çîyan bikirî. Kurdî raşta bedilîyê, yanî Kurdî îro, yanî hetî ruh û millî ya, hetî millî perspektîfon a, yanî Kurdonê 20, 30 ser verû ci, 40 ser verû ci muqayese nêbenî. Nika Tirkîya de yo xo mîyon de yo hesaplaşma esto. Xo mîyon de yo lej esto. Xo mîyon de bî terefî, bî blokî, yanî Kemalîst, nasyonalîst ki xo ra von ulusal solcular û heta muhafazakarê hê mîyonî CHP dî, înî Kemalîst, şovenîst û nasyonalîst tirkan îtîfaqê nîno û Türk Îslam sentezî ser o AKP'yî, MHP û no kesîmî mi. Yanî ben ra, yanî dewlet ra bigere, dewlet xo mîyon de seg vanî Awrasya û NATOcî û ê bînî, hem no het ra, hem zî komel bi xo bîyo terafe. Amo yo noxta ke, yanî CHP zî mecbur bîyena ke tanî çîyo xo de bikiro. Nika mesela heqê CHP, heqê kesêkî sîyaset CHP taqîb bikinî, o çerçeve dî, ya zî çepî, ya zî nomê şoreşgerî, çepî, demokratî ser o gazina kinî kurdan û rexne ginî, kurdî qey bêveng manenî, qey cayê xo aktîf nigînî. Nê zî îşaret keno go, demek kurdî hêdî hêdî hê rayîr û raşt ginî. Yanî seba çi kurdî nê çî di ca bigîrî? Yanî CHP no 21 serra AKP ha îqtîdar de, merdim qebul bikero, yanî AKP îqtîdarê xo virîyenê, dewro virîyenê, heta dewrê diyînî zî, yanî CHP ra fersah fersah verdibî, tanî gamî îştî, meselê kurdan de, meselê kemalîstan de, meselê bînan de, yanî fiîlîyat de tanî gamî îştî. Ha, bacî çî xo bedewna yewna çî yo. CHP çîko AKP û no îqtîdaro ke esto, Cumhur Îtîfaqî tira vanî, kerdo qarşî çik nivîcîyaw. Yanî îqtîdarî wexto çî wedaret, yanî para dokunulmazlığê mi parlamenteron, CHP bi heyecan alqişa paşt dê ci, destek dê ci. Wexto tezkere vet, va ma şinê Başûrê Kurdistanî, tebir hududî askerî operasyon, CHP destek da. Rojava de CHP destek da. Qarşî partî Kurdon de, qarşî Kurdon de CHP destek da. Zulm, zordarî ya Kurdistanî de bena, CHP destek dano îqtîdarî. CHP meselê Kurdan beno û çi kerdo nê îqtîdarî, tim îqtîdarî hetî de bîya. Esker şawit heta Lîbya, heta Kafkasya, Karabağ û Sudan û neo Osmancîtî kîn wazin heta uca reyna Osmancîtî biyarê, CHP destek kena û warzin, warz win nika Kurdan ra çî biwazo, ca çin o. Ser zî Seyîd Xan nika yo Kurd o bi namûs tede bo. Hend yo zerrî tede ruh Kurdê bibo. Ti şîrî Saraçxane. Uca de Seyîd Riza Efendî fotografî îdam kerde, ti gi vênî. Ti gi cawo bîne de Mahsur Yavaş warz wi vaco gi ya polîs na dewlet doğuda, yanî şerq de, eynik destî de pa çawrey seba bayraxê Kurdistanî şeker donê nînan û îtya de se keno? Yanî cawo şeker dono qey gulebaran nêkeno, nêvaco eynî mîtîng. Ya zî cawo bîn de, yanî sey Merdan Yanardağ, warz wi mîtîngê Köln ti zanî, yo hedîse û zaf qicik bi, heqaret bayraxê Kurdistanî bikir û bu paçavralar, bu soysuzlar vaco. Û ca de yo ca de biger, yo Kurdo namûs tede bi, uca ca geno, beno. Yanî ma xo ra zanî serranê hefteyin de, heşteyin de wextê ma û çepî Tirkon ma pîya mîtîngî virêştêne, ma bin bayraxê Tirkon esla qebul nêkerdêne bişîrî. Ma leci kerd. Yanî ma qebul nikîn ki, yanî normal yo bayraxê yo millet hemer cir hurmet ken. Belkî ewro bu ti vun ya de yî zî sembolê ey ya. Yanî ma no şart de bîr ey bikirî. Ne, ey ra yanî kurdî mesela her çiqas çî DEM Partîya waşti tede ca bigirî zî, kî DEM Partî zî bîle nişi. Yanî yo heyet se yo heyet îste. Şi uca de. Mîtîngê Maltepe DEM Partî ca girot. Yanî sey partî. Yanî te, ama kitle pa nîyeb yanî. Û hedo bîn ra tabî na meselê Îmamoğlî girotişî zî, yanî xo mîyon yo hesaplaşma. Tamam, Erdoğan wazen reyna bibo cumhurbaşkanî. Hesabê nêkeno. În îqtîdar niwazen îqtîdar verado. Çi lazim o ey keno. Eşkera o ki Îmamoğlî vernîyê xo de raqîb vêneno, asteng vêneno. Nê bikiro. Ama bin de yanî bazarêya esta çin a ma enê nêzonê. Yanî sey yew taktîk yeno. Kurdan de binê nizdîyê Kurd, xo nizdîyê Kurdan bikirî, benatê mabên xo Kurdan nerm bikirî, o hengame de CHP bêrî. CHP gi no asteng ra qedîyê û reyna verê xo açarnî Kurda. Û ters mi ew o ki yanî no demo ma ver, hîna zaf verê xo bidî nê Kurdî gi talebon xo de millî radîkalî, talebon xo yanî enîn bikir hedefi. Ma vacî sey Partîya Welatparêzên Kurdistanî, sey Partîya Sosyalîstên Kurdistanî, sey Hak-Par ya zî ê bînî. Û xora vizyer perê Bahçeli vato, Türkiye'de her parti Türkiyeli olmak zorundadır. Biz o sinyal tabi. Evet. Eyra yanî prosesak Türkiye'de esta, yo heta yanî seg Türkiye xo mîyon de hetî yo çîya aşina, yo henya krîz de, xora ha krîz de, krîzo sîyasî û ekonomîk û komelkî û krîz hera beno. A, ene heta ça şino, yanî bi xora herb xo mîyon de zerrî yo qerefnaye, yo şikte xo mîyon de biyar, yo qirılma biyar nîyaro. Ey merdim taqîb bikiro. Nê girêdaye ez tabî tesîrî prosesê Îmralî zî esto. Yanî Kurdî eger yo heta bêtaraf yê kî DEM Partî û ê bînî tesîrê ey zî esto. Bêguman, yanî coverî zî vatîyene tabî Abdullah Öcalan üçüncü yolu. Ama çi ben wa bibo, netîce ez vacî, Kurdî Tirkîya de şerî mîyanî kemalîston û nasyonalîston û ulusal solcûn û Türk Îslamcûn de taraf nêbî. Yanî tarîxî perspektîf Kurdan gi bibo xo ser o, rayîr xo, xo ser o, nasnameyê xo ser o, talebon xo ser o. Yanî merdim bêtaraf tamamen mumkun o tu yo welatî de bî, kemîyan de bî, her heta, ma heta mumkun o Kurdî war yo sîyaseto xosere, millî û sey taraf hîrêyine xo nîşan bid, xo organîze bikir, hereket bikirî ku fiîlîyat de, sîyasî heyatî fiîlîyat de Kurdî tarafî, heta tarafo tayînker û îsbat bigi. Yanî eger CHP Îmamoğlu beledîyê Îstanbul girot, sayê Kurdan girot. Îqtîdarî zî Kurdî ombeya noxta gi giranê xo kom perwin o perdo. Ey ra henya îstîqamet xo zelal bikirî, henya yo millî perspektîf dî, henya yo perspektîfo xo sere, henya yo perspektîfo bi şexsîyet û îstîqrar û xo bawerê bi, talebê xo gore hereket bikirî. hem Kurdistanî talebûnî stratejîk de û hem zî sîyaset xo rojane acîl talebûn ser o, xo ser o yo taraf bigîrî. Ewnî na mana ge merdim, yanî Îmamoğlu eşt hepisxane dewa berz de nîye. Merdim qarşî heme metodunî wina yenan o. Ew yuna çî yo, antîdemokratîk çi beno wa bibo. Ne qeybîya Îmamoğlu, merdim ge qarşî vîcyo ama ti biyarî qedir yo milet bikir taraf, eya raşt nîyayen. Belê. Spas kena. Ez îta de wazena, yanî çend, yanî behs çend çîyanî tarîhî bikî, zaf kim. Yanî no, goreyê, yanî vînayê mi û tecrubeyê mi, no derheq de, tradîsyonê partîyanê, Partîya Demokrata Kurdistan, yanî rol yo îmtîhan da, zaf ray, hemen hemen her wext no derheq de, dîrekt taraf nibîya, hêna zaf menfaat kurdan qerre kerd, çî qerre kerd. O yo çîyê tarîhî ê Doktor Şivan tespîtî, yo tespîto tarîhî ê Doktor Şivan est. Ez wazena îta zî vaj, yanî Doktor Şivan zî elbette partî, ey zî Partîya Demokrata Kurdistan a û yanî o zî sey tradîsyon, sey paradîgma, yanî na paradîgma qerre keno. Doktor Şivan vano, tirkî vano, dahili iç ulusal çelişki çözülmeden Kürt halkını uluslararası emperyalizme karşı savaştırmak çok büyük bir hatadır. Yanî vano heta ku millî mesela, mesela netewî ê kurdan çareser mebo, şarî kurd û ti biyarî verba an emperyalîzm bidî mucadele kerdiş, bidî hereket kerdiş, no xelet o. O wext zanî, yanî çepê tirkan hêna zaf waştenî şarî kurd verba emperyalîzm kar biyaro. Seke yo meseleyê kurdan, yo meseleyê Kurdistan îta çin ya, duşmen emperyalîzm o, waştenî şarî kurd verba emperyalîzm bişoxulno. Nay şartan de Doktor Şivan no tespît kerdo, no tarîhî yo tespît o. No ewro zî her çî rê, yanî, derbaz beno. O kurd gereka verco menfaat xwu biewnî, verco biewnî meseleyê yin ê netewî sinî yena çare kerden. Aye bigirî, yanî, dereco yewin. Huma cuwa pê eger hewce keno, eger yo menfaat inan tede esto, binatê nê hêzan de yo per bigirî. No zaf muhîm yo çîyo. O ez îta wazena Orhan Kotan zî yad bikerî. Orhan Kotan ez 1990 de yo maqale nuşt, va yo newe yo çax o dest keno. Va enî çax de şarî kurd, yanî va cendermetîyê emperyalîzm ra vazgeç bo gerek, antî-emperyalîzm ra. Şarî kurd gereka semedê verba antî-emperyalîzm cendirme nebo hin. Yanî xwu, menfaat xwu qerî bikiro. O bîn iz va şarî kurd gereka va Kürt halkı Marksizm-Leninizmin namusunu temizlemekten vazgeçecektir. Yanî şarî kurd mebo, ma vacî milîtanî Marksizm-Leninizm, milîtanî îdeolojîyan. Yanî ewro zî zaf zaf muhîm ê nê çî. Gereka şarî ma û her wext menfaatê xwu yê netewî, ê millî bigiro çimanê xwu ver. No gore hereket bikero. Elbette kî, yanî sego tu va no nîno no mehne ki inî dewletî ki ma mîyanê înan de ciwîyenî, sey Tirkîye, Iraq, Sûrîye, Îran, yanî meseleyê demokrasîye, demokratîkbîyayîşê nê miletan, nê dewletan ma eleqedar nêkeno. Elbette demokratîkbîyayîşê nê miletan, nê dewletan, nê cematan, nê ma eleqedar keno. Û ma her wext kurd semedê demokratîkbîyayîşê nê cemaatan kar kenî, la o gereka stratejîya kurdan nêbo, stratejî esas nêbo, stratejî esasî nêbo. Semedê ku bi demokratîkbîyayîşê Tirkîye meseleyê Kurdistan çare nibeno. Ay di çî cîya yê. Ez nizana tu, yanî hemen hemen ma yo saet kerde. Eger tuway çin o, ma ewro zaten wir di say Diyarbekir de misafir. Orada ra ma ewro zî wina biqedîne zana. Belê. Tamam, ma selam û hurmetan xo vanî goşdaran xo ra û Çarpel Medya ra. Û hêvî kena rojay omyayan de ma reyna yewbîn vênenî. Bimînê weşîye de. Belê temaşekerdê erjayê, ma reyna ameyo peynî yo bernameyê Panorama. Ez şima heme temaşekerdoxanê ke keyê xo de tebera ma goşdarî kenî spas kena, heme embazanê ke bi komentaranê xo paşta ma înan rê spas kena. Embazanê Çarpel Medya rê û taybetî Ozan rê zaf zaf spas kena. Bimanê weşîye de heta bername.